Agtutuloy ti kalikagom ti Provincial Government of La Union ang magun-od ti herd immunity dito'y probinsya. Base ni ko dyan na dato si Provincial Health Office as of October 30, 2021, adaytan ti 448,821 nga individual manipud tinadumad dumang eligible population tinabakunaanen. Itinadakamat a bilang 270,306 individuals. Tinakaawat ang ti first dose, bahit nga damot na ni tatay tinabakunaan a 178,461 nga individual, tinakakumpleton ti second dose. Base iti datos, umababot mo 46.24% iti adult population iti nabakunaanen. Basar pa lang iti ko dyan na datos manipot iti Provincial Health Office. Iti ili ti agoo, nakailistan iti 14,519 nga fully vaccinated individuals. Iti ili ti aringay, nakailisamot tan iti 6,284 nga fully vaccinated individuals. Iti ili ti baknotan, adan iti 9,369. Iti ili ti bagulin, 1,911. Iti ili ti Balawan 7,005 dagiti fully vaccinated itan. Iti ili ti Bangar 6,726. Iti ili ti Bawang 12,997. Iti ili ti Burgos 2,477. Iti ili ti Caba 4,884. Ken ti ili ti Luna 6,320. Iti ili ti Nagilian 8,288. Iti ili ti Pugo 3,607. Iti ili ti Rosario 8,613. Iti syudad iti San Fernando nga iso iti kaaduan iti populasyon ket nakapagpabakunan iti 58,765 nga fully vaccinated individuals. Iti ili ti San Gabriel 3,614 ken iti ili ti San Juan 7,264. Iti ili ti Santo Tomas 3,141. Iti ili ti Santol 2,711. Iti ili ti Sudipen 3,534. Ken iti ili iti Tubao 6,432. Ano sa dinukat buklan namin Daytoy iti 178,461 dagiti fully vaccinated individuals. No sa dino imunan nga imbilang iti Provincial Government of La Union adakkel makatulong iti pananggun-od herd immunity kat ti kaluklukat a provincial vaccination hub a masarakan iti maysa amol iti Barangay Sevilla diti syudad ti San Fernando. Idagtultuli a vaccination program diti probinsya mangnamnaman ti Provincial Health Office iti panakikaysar iti residente. Iti dito a programa ti gobyerno tapnonan anay dagiti ngagbali na protektado kontra iti COVID-19 virus. Agdepende latat ti supply ti bakuna sagnan ti panakapapaspas ti vaccination program ngamnuman pay kasta makita damot ti bilang dagiti interesado magpapakuna dito'y probinsya. Sisasagana mat pamalawat when no umawat iti alokasyon iti baro a bakuna iti Provincial Health Office no dagiti tagsangpot a bakuna dito'y Ilocos Region. Bombo John Martin para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent #1 sa La Union. Basta Radio. Bombo!